Tag kis no tuaj cog cog tau, hnub no cog ib hnub tau cov paj no xwb na. Cov paj no thiab cov tom tus ncej chij xwb na. Ces sab kawg nkaus lawm, tsam no twb yog 6 moos 30 lawm na. Ces kuv yuav mus tsev lauj. Kuv ib leeg xwb los kuv kuj tuaj nyob ib hnub tas li no, ces lawv tsis tau laij cov teb no na. Cov teb no ces tseem muaj dej na, ces dej no ntau dej ntws qas sis li ces kuv tus me nyuam kwj deg no kuv coj nej mus saib seb kuv yuav tuaj tu, after kuv pem New York los na, kuv tuaj tu ces kuv yuav tuaj tu tus kwj deg no kom ntws ntshiab qas sis kom nej tau tuaj saib zoo nkauj na. Cov dej no mas ntuj los nag tas mas ntws ntshiab si li no, tab sis mas tam sim no ces tsis muaj neeg tu li ces Meskas tsis tu li ces thiaj zoo li no ces zaum no yus yuav tau ua yus li ces yus yuav tau tuaj tu lauj. Ces nyob hauv no mas dej ntws ntshiab si os, zoo nkauj li no. Ces yus hla yeej dhau plaws thiab tab sis mas nws ntxim hlub nws zoo nkauj na. Ces nej pom dej, dej ntws ntshiab si li no na. Ces kuv thaij qhov teb li no rau nej saib os, lawv tsis tau tuaj laij li ces tseem yuav ua yub nplej tuaj cog xwb no ces cov no ces yog cov yuav cog nplej na, lwm hnub ces nej yuav tau tuaj nrog kuv saib na, kuv yog tus no yuav npaj cog nplej tuaj cog. Ces kuv twb phom phom ib hnub tas li no ces kuv tuaj cog tau tus ncej chij tag thiab kuv cog tau ib nyuag qho paj li no ces pib cog li no lawm ces npaj tau seb tsis paub hais tias rov qab mus tsev es Mos Lwj puas tuaj noj na, tsis paub yog Mos Lwj tsis noj ces tau saib, ho yog hais tias Mos Lwj noj ces pab tsis tau na. Ces cov niag daj daj ntawd tsw tsw phem nyob tej Mos Lwj yuav tsis noj, ho cov nrad ces cov liab liab nrad ces me me aiv ntawd ces snow los tag los nws ciaj nws li na. Ces kuv lam muab cog rau ntawd kuv ua tau chaw no ces kuv mam muab nyaib chaw dua es kuv cog li no rau nej saib hais tias kuv khwv ib hnub tas li no yog kuv ua tau tiav li no lawm no na. Ces nej cov uas soj qab taug lw nrog rau kuv saib no ces kuv pib ua li no lawm es ua tau li no lawm, tab sis tsis paub hais tias av daj daj li xyov yuav zoo los tsis zoo lawm. Ces cia lwm hnub mam rov qab tuaj saib seb tsis tau nqa chiv tuaj rau thiab ces xyov nws yuav zoo li cas. Thov kom Mos Lwj txhob los noj na, Mos Lwj na, cov no tsis yog koj cov zaub uas txhob los noj na. Ces ua tsaug rau nej sawv daws es kuv yuav mus tsev ces kuv coj nej mus saib tus ncej chij tom me ntsis tso na, ces thiab tus dej ntws nyob ntawm no dej ntws si thiab os. Tsuas yog thaum ntuj nag thiaj los xwb na. Ntuj nag kuv coj nej mus saib seb, kuv coj nej mus saib hais tias ntuj nag mas dej txhawv qas yaws qhov txhia qhov chaw. Qhov no los nkos ntsuav rau khau teb ces yeej mus tsis tau li na, rau khau npuj xwb thiaj mus tau, rau qhov tias dej teev yees tej no los nag peb hnub no xwb, nplooj twb hlav zom zaws li no lawm, tab sis tsis tau muaj lwm yam hlav li na. Tseem nyob rau txoj kev no kuv twb mus tsis tau li, kuv tseem yuav yuav cov pob zeb los mus txhaws rau kuv thiaj tuaj tau. Ces nej saib seb dej ntws si li no, dej ntuj nag mas dej thiaj muaj dej li no na. Ces dej ntws si li no ces kaum suab kuj tsis tau tuaj li, nyuam qhuav peb hnub no xwb ces tseem tsis tau tuaj li na. Ces li no peb mam mus xyuas tus ncej chij os. Cog paj rau puag tom no, ho tus ncej chij nyob puag tom kuv lub tom no. Deb deb os, lawv mus li uas ib nyuag pliag thiab txog siav tag thiab na. Yog exercise sab li no ces nws kuj them tau yus qhov exercise uas yus ua ntej yus yuav pw mas. Ces kom exercise no mas siv zog tawm hws lug thiab na. Ces saib kuv tuaj cog paj ib hnub no tus ncej chij no ces kuv tuaj cog cov paj uas liab dawb cov saum dub, saum qhov siab zog saud ces kuv cog tus dawb, cov dawb. Ho sab pem no ces kuv cog cov dawb tuaj hauv, ho cov liab tuaj sab txheej sab saud. Ces nej saib na, cog tau li no tiag. Ces hopefully tas mos lwj txhob los noj na, kom thiaj zoo nkauj ces yuav tau. Saib seb, kuv cov tais paj tag npaum li no, tais, ces cog cov no paj dawb paj liab paj daj. Ces li no ces tseem tsis tau tawg ces tsis tau pom zoo nkauj tab sis thaum twg tawg tuaj mus ces zoo nkauj lawm na. Zoo rau yus nyiam xwb, yus tsis paub tias xyov luag tej puas nyiam tab sis qhov no yus qhov kev khwv rau yus nyiam, vim yus txoj kev ntshaw yus thiaj khwv tag npaum no. Tab sis yus khwv yus tsis nco nkees, yus khwv yus kuj tsis nco ntshai dab tsi thiab. Yus ib leeg xwb nyob deb deb li no tsis muaj tsev li os. Nej saib tej no yeej tsis muaj tsev li, tag nrho no tsis muaj tsev li. Muaj ib yim neighbor nyob sab tim no, tim ncauj ke no, tab sis yus hu lawv tsis hnov, lawv hu yus tsis hnov, ces yim neighbor tim no. Ces thaij li no rau nej saib lauj, npais npais lauj, kuv yuav mus tsev lauj, ces tsam no hnub twb qaij nraum na, yuav mus tsev na. Npais npais os.